Mekodila kangele nahele na omundilo wonyika weindile nyama shipala shi atonyola muntu anyonga mekwande indile nike tomba ndakangele koshilongo. Yo dalele yo ketomba langi vesho akandadi yo kouva kapule nyeka dwenge pwanelu. Ye tomba langi vesho akanda. Eya, omwala bongo ne ovafimanekwa. Ya nde mu etela oshitukulwa shetu oshitivali okudja mokambo aka Epata laMutaleni yaNembwaya. Oshitukulwa shetu shotete ndishi otwe shi udeni nawa. Okay, oshitukulwa oshitivali. Nghidengwa okwa kala manga a mwena, wo eshi nee a kumwa ile oshike wali. Konima yokafimbo okwa ya meumbo ye a ka endeke ouluvi a tale ngeenge noufiku te mu pe nangula. Ongula eshi kwasha omunyeumbo okwa penduka ta ningi ngaashi a lombwelwa, ta tumu elaka kovashiinda shaye opo ve ve uye va lye ombelela yodidi. Welulo okwa li te lipewa efiku olo. Kape na omunyeumbo ile oiimati she ya li nomanda ya tumba kombelela ile shihe na omati peke. Nghidengwa ta ti, Keshe xuxwa nai tondoke neyandja. Omu li meumbo laNghidengwa. Ombelela nai liwe ndele nafiyo tai pu po. Hamunhu wa di mo nombelela meumbo omo. Shikwao, hamunhu wa tila omeva pedu ile u kokolole mo sha, unene tuu omatiti, naau we shi ningi papuko vava po meendelelo. Inyeumbo nye udu ombelela tai liwa oshimwene keepo, keshe shimwe oshe lipopila tashi ti amba nena hatu dimbu twa utwa kombelela omo. Andi ya ndi kufe omukonda ndi liye ekondo nokakipa ndi fipe mo okamungo. Ovakulukadi vaNghidengwa ovali veshi kudja po nokuya po. Keshe umwe eshi uda detomo ongula, ye naye ediko okwe litenheka ombiya yoshixupaela ye a tale kutya omake otai ka shisha ngahelipi. Eshi 11 tau denge, vo ovanhu meumbo keshe umwe okwa tya eholo lomeva okomako. Eendja osho nee hadi liwa nga, to li ove to nu. Eshi ovanhu ve lifendengela ombelela, vo va nwa mo nee, ova tameka tava popi vati ongobe kaiwa, ombelela oi na omashini ile oya ninga shike wali. Omunhu weemhadi mu pa ashike a lye, ndele ngeenge a kuta, te ku lombwele oonanghali vokeulu. Ye mongula oshipunda shaye ngee sha pape, natango te uya ngoo. Konguloshi kwinya Nembwaya naye okwa enda nokuli a yuka keumbo limwe lepata lavo, keumbo lokanyeumbo Pangeiko yaXwiloli. Pangeiko okwali okanyeumbo kokashendjelutu, ashike oke lidja nomido dihapu ngaashi paife oke li keedula defilonghenda ashike natango omomafa kake dulike nande. Nembwaya okwe uya a yuka konduda yaPangeiko tava tameke okukundafana manga ovanhu aveshe va kofa meumbo. Nembwaya ta ti, Pangeiko yaXwiloli, efimbo ola fika nee tuu oku ka tala ko eshi shetu, hano eengobe depata odo da holekwa po kiipwidi inya. Hano ouna Ouna okufikama novamati vambuloye ndee tamu i mu ka shinge ko eenghwandabi odo. Ofiyo nee nye hatu kaleni twa tuleni eenyala pokati komaulu pamwe noufyoona kepata oku. Ounona ovo ohatu va fiile shike? Ame elai shoshili eshi nda li nda efa ndi edililwe komalafamindo enya keeshi epata letu. Ndele paife aame ou nda fya la pomutenya. Nda kala ashike nda umika nanye onda umikila oufyoona. Hano mongula tai pi oshikundu, onda hala u tumbe ovamati voye ndele tamu i ko. Ngeenge ove ito dulu, tuma ko ovamati. Tava lombwele Nghidengwa tava ti ova ila eengobe dovanhu daNembwaya. Ngeenge nena okwa kala ina hala okuuda eshi to mu lombwele, nena ohatu katuka onghatu ya shikula ko. Shaashi ame eshi nda hala eengobe ashike, eenghono kutya pamwe vo otava dulu nge, itashi kandi wete tashi Kandi shi wete. Kave na eshi tava ningi nge. Mu taleni eshi a pewa omesho omeenyala dange a li. Ye ou nee xekulu Katamba, onduda ei ye mu pa oiti nande ei fiile ei pa ekango litwima, kandi wete po sha opo. Ashike omu na okutakamifa Nghidengwa. Inamu ya ko mwa dina ko, shaashi epata olo oli na ongako. Pomapovi opo ohava shangwa. Hano nakuye aalumenhu voshili. Konima yeenghundafana Nembwaya okwa shuna koshilongo shavo, kedu lavo. Ongula inene Pangeiko okwe li umba mo meenhanga, ta i a ka teme omundilo kolupale laye. Eshi a mana okutema, okwa ka pendula ovamati vomeumbo ta ti vati oku na po oshinima shimwe a hala va kundafane paife. Omakanda osho a ninga, keshe limwe nghee la udu ondaka yodala mo meenhanga ola li mongonyela, te uya a kale polupale. Omunyeumbo okwali ta monika afa a handuka ye okwa hala okuvela omunhu ombedi nande nee ovamati kave na epuko. Okwa hovela ta ti, Ame ouvaya ou tamu longo nao meumbo lange inandi u pumbwa nande oshili. Ovanhu tamu kofa shili ngaho manga kwinya ovalumenhu vakweni tava longo. Ofiyo onaini hano handi kala handi mu pendula oshili? Oh! Ovalumenhu aveshe ova handja ombili komunyeumbo. Pangeyo okwa twikila ta ti, Nena eli onda hala ovamati ve li vatatu ndi kwete po, shi ningeni naNghitewa, opo mu ye keumbo lomunyeumbo Nghidengwa yaKashani. Tamu lombwele Nghidengwa tamu ti, omwa tumwa eengobe dovanhu daNembwaya. Ne di mu ulikile adishe nawa nongeenge ina hala oku di mu ulikila ile e di mu pe mo, indeni moshuunda ndele tamu shingi mo edi mwa hala. Omu na okuya needibo opo wa ponyeke efele mwene. Sho eshi mu na okushiiva osheshi kutya oku tamu i okuNghidengwa yaKashani, ou naye omapove e a nyama. Omunyeumbo osho a kala ta popi ngaho nomufindo a tala ovamati vaye moipala. Ta twikile ta ti, Ndishi ove naana ndi kwete po, okala ashike wa endjelelifa omaoko oo a fa eedibo deshenge. Okuhafinda okomulumenhu, nongeenge owa ka kala to ende kashona nima oo eedibo daye odi na okunwina ko omeva kwoove. Nghite okwa pula odala ta ti, Tatekulu, hano paife atu ka kundafana ile atu ye ashike koita yoovene? Shaashi omupopyo woye owa fa womunhu te tu shingile koita. Pangeyo okwa nyamukula ta ti, Osho inandi pumbwa oku shi mu lombwela. Ile oto lipula kutya Nghidengwa evaya? Omu na okuya mwe lilongekida opo ashike ngeenge okwa ka lyata ombele, nena waponya oku na okweefelwa mwene. Fikameni nokuli paife ngaha, onda hala ndi mone eengobe odo paife meumbo omu. Omakanda osho a ninga, keshe limwe ola ka kufa odibo, eedibo nokuya keumbo laNghidengwa. Omaumbo ovanyeumbo ava okwali e lili popepi shaashi omikunda odili ashike oushiinda. Eshi a fika meumbo laNghidengwa, a fikila ngaho kolupale. Manga ve li po polupale okwa dja Homateni a dilila komukala wokepata. Eshi ngaho ta mbaduka moshivelo sholupale, ye Nghitewa okwe mu nukila nale nomapulo e na onyati ta ti, Hei, Kamatonto, xo okwa ya peni? Onda hala oshivaya shoxo polupale apa paife. Ke shi lombwele paife ngaha. Homateni okwa li a kumwa, ta pula ta ti, Oushi tuu ou to pula? Ile pamwe omwe uya meumbo la puka omu omootate Nghidengwa yaKashani? Nghitewa okwa ya mo ta ti, Owete kaatu li nawa momitwe ne? Fikama u ka tale xo shaishi. Nhiningwa shike oye twa hala polupale apa ile ngeenge ino hala oku ke mu tala onde ku denga eshi. Omulumenhu eshi ta popi ngaho ondaka yaye oi li mombada mwinya ndele novashiinda ove udite nghene omulumenhu ta hanyauka. Nghidengwa naye ewelelo okwe li uda, ta tameke ta pupu ye ta pwilikine nawa ava ve li kolupale. Eshi a mona kutya ovanhu kave na ombili, okwa kufa nokuli eedibo mbali domalute ta i kolupale a ka popife ovaenda. Eshi ta yele okufika polupale eedibo okwe di yeeka manga opo ngaho kaave di mone. Ta tale manga omakanda momiti kutya e fike peni. Eshi a mona kutya aeshe koshi yaye e na ko onhele, ye ota di ko nokuli. Manga Nghitewa a pwila mokuhanyaukila omateni, ye omunyeumbo okwa dja ko, te likola omona kashona, omunhu ngoo womunyeumbo. Ta ende ngeno a finda moipundi yaye, omo a hanga mu na nale Shiningeni. Eshi okwa li she mu kumwifa unene. Ongahelipi omunhu ta kala moipundi yamwene weumbo ndele ina tila mo nokuli? Okwa kala manga ofika e lixukata a pwa moipundi yaye ta ti, Haiti valumenhu, oyo ngoo ombili hano? Oshike olupale lange mu lili ukaledi ngaho? Oweenda onawa tuu? Ei i li moipundi yomunyeumbo oya nyamukula nodino tai ti, Ombili? To ti ngeno otu na ombili yashike? Koshilupale nee eshi shi li ngaha ile okeumbo loye? Ile ombili otai etwa po nee koshipala shoye osho sha fa omunhu ta tonghisha? Manga Nghidengwa ina nyamukula Nghitewa okwa ya mo ta ti, Katu na shimwe vali twa hala kashi fi ashike eengobe datatekulu, Pangeiko edi u na. Paife ngaha fikama tu yeni nongeenge hasho, ohatu ku velele nedibo edi nena metwe loye. Otwe ku uda naana. Nghidengwa okwa kala ashike e va tala manga, ye ota kufa ofenya yaye tei konghola manga kashona, ye ota nyika mo manga. Ta lombwele ovamati va kale omitumba vo ve liude ngoo. Ta twikile ta ti, Haiti omwa ti eengobe da pangeko di li omu oda enda ngahelipi? Shikwao ongahelipi nokuli di kale omu ame ndi kandi di shi? Popyeni utale oinima ya fatuka. Omakanda domitumba inaye di hala. Ndikwetepo okwa nyamukula nelaka lombili ta ti, Tatekulu, Tatekulu Nghidengwa yaKashani, ame itandi ti omu na eengobe datate omu, ashike tate okwa. Ina mana nokupopya, ye Nghitewa okwe mu teta melaka ta ti, Hei, tala shikulukadi ove, aye xo ou pamwe owa ngwangwana. Ou na ouvaya u ningila nai ndishi? Ino popya po vali opo manga inandi ku denga. Ove nghi shike ile owa ifanwa taku tiwa ngahelipi wali? Noxo ame kandi shi omukulukadi woye opo ndi shiive edina loye. Eshi nda hala paife ngaha eengobe datatekulu odo di li koshinima osho wa ifana oshuunda. Omikalo munyitewa oda kana mo ngeendunge da kana momunhu ta fingi ondobe yomeva. Nghidengwa okwa kala manga a mwena te va tale ye ta fenya mo manga. Ta pula ovamati nelaka lihadi odino ta ti, Hano ovamati omwa ti omwa dja tuu koomelye? Omwa pitila ngoo konhu eshi mwe uya meumbo lomukulukadi weni nee? Shikwao, omwa lekelwa tuu hewa? Nghitewa nghee udu ondjaya tai pula kutya okwa dja koomelye ye oku li oku a li okwa lokwa ko nokuli. Ta pula ta ti, Oshikwashike? Koomeelyelye? Hamba oshinima ombwela naana. Onda uda to popiwa kutatekulu mboli oyo odino una ei. Omulumenhu okwa dja ko a tokola e uya shoshili ta pula kolutu. Shiningeni eshi a mona kutya otadi hale okulya muunda, okwa kwata mukwao ndele te mu lombwele opo a ngungumane manga. Nghidengwa iha kukuma ngaho. Kamatyona eshi a li a yuka kuye okwe mu tala ashike. Nghitewa ta lombwele Shiningeni ta ti, Efe nge mani, ndi longe mo oshinyeumbo eshi. Apa opo tashi di oshilongwa kutya Nghitewa yaKafidi ngee kutumwa ouna kulivelifa. Hayo ngoo odino oyo, ndee ame to ula kutya onda dja kooMelyeli. Owa hala kutya onda dja kokaumbo ile? Eumbo laNghidengwa la kala ofika. Oomunyalombe eshi va uda kolupale taku ingida navo ove uya va tale. Vo va tale ngeenge pamwe otava dulu ngaa okuvatela. Nghidengwa nghee a mono oonekulu vaye ve li ofika, yo onyati yokokashani oye mu kwata nokuli. Hamba oshinima odino naana. Oshinima ame Nghidengwa yaKashani omukululwa noshimbi waNamupa, akuhola omapove wamwedi haka. Omalodu inandi a kunga natango. Osho dala ye litumbula kashona yo tai nyika mo manga mofenya yayo. Yo oyo ei landele onghambe komonyembo wopoixwa yavo. Eshi a tala ovaneumbo laye, unene tuu oipala yoonekulu laye okwa li e wete a dinikwa ile e ku wete ta dinika. Nghee eli oye ta tukilwa meumbo laye kounona vomashini mokanya. Omukunda otau mu tile ngahelipi nena? Nghidengwa a dengelwa ile a tukilwa meumbo kounona voumati. Okwa fikama ta ti, Vakongi vongobe yaIvinga, omu na shimwe vali mwa hala kashi fi eengobe hano mboli? Omu li meumbo lakula laNghidengwa, pamwe kamu shii nge nawa. Ohandi ya ndi ka tale odibo yange tu ka panguleni itale, shaashi inandi pumbwa eendaka yeni oyo. Ohandi ya mu ke di ulike mo. Iya, opo hatu xulile nena opo. Omunyeumbo okwa ka tala odibo. Ndele mbela Nghitewa ota dulu ngoo nee Nghidengwa? Oixuna opo nee tai holoka po. Otu shi pwilikine tuu moshitukulwa oshititatu. Iyaloo tangi unene omufimanekwa. Ngeenge owa hala okaudiyo aka akeshe ka wana po, oto dulu okudengela nge kongodi yange 081 64 27 861. Hano 081 64 27 861. Okaaudio kokambo akeshe ka leshwa nale okeli available ashike inaka publishwa natango okambo aka. Iyaloo. Tangi. Mopesha mukwainda mwali munhu nuvali venya vune ilongo kondonga hanangolo vupalu udingisho. Ndokupinja kwele meshina ndokule kufisa mekambaba metolokola kayo falito kaloli.